Parlamentu Nasionál simu tratadu rua husi Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun kona-ba rekizitu ba Timor-Leste atu adere ba ASEAN. Hela de'it fulan rua Timor-Leste atu sai membru plenu ba Asosiasaun Nasaun Sudeste Aziátiku ka ASEAN, maibé tuir Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay, Parlamentu foin simu tratadu rua, entre tratadu 65, ne'ebé sai kritériu ka rekizitu ba Timor-Leste atu adere ba ASEAN. Tratadu hirak ne'e mak hanesan izensaun vistu, servisu aéreu, negosiasaun ba atividade komérsiu no seluk tan. Agora mak ami simu, maibé ha'u promete ba governu, i ha'u bolu señora Vise-Ministra Asuntus ASEAN, para konfirma atus ne'ebé ke Parlamentu tenke halo ligadu ho rua ne'e. I ami sei hala'o iha segunda semana, i a partir do dia 15 de setembro mak foin hala'o ho funsionamentu normál Parlamentu ninian. La halo durante resesu nia laran. Tuir informasaun 65. Mas ida ne'ebé tama ona foin rua, sira dehan sei lori tan mai, ha'u hanoin Parlamentu prontu atu kontribui para hodi hala'o atividade sira-ne'e pré-adezaun ASEAN. Antes ne'e Parlamentu rasik kria ona komisaun eventuál ba prosesu adezaun Timor-Leste ba ASEAN, ho nia funsaun atu trata no diskute lejizlasaun no tratadu sira liga ba Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN. Ekipa kobertura GMN.